Här Lies, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President, fir d'Wuert. Dir Dammen an Dir Hären, mir hunn en Dënschde mat Satisfaktioun festgestallt, datt de Wunnengsbau dëst Joer nees eng Kéier an der Ried wor beim État de la Nation. D'lescht Joer leider kee Wuert iwwert de Wunnengsbau. Mir sinn awer net zefridde mat deem, wat den Inhalt vun den Aussoen an den leschten Deeg iwwert de Wunnengsbau ass. Ech brauch kengem heibannen ze soen, wéi wichteg datt d'Problematik ronderëm de Wunnengsbau hei am Lëtzebuerger Land ass. Duerfir geet et net eleng duer mat Annoncen, Annoncen, déi an den leschte Joren ëmmer nees komm sinn. De Wunnengsmaart ass e kruziaalt Element fir d'Entwécklung vun eiser Gesellschaft. De Wunnengsmaart ass ee kruziaalt Element fir de Wirtschaftsstanduert Lëtzebuerg. Duerfir ass et wichteg, datt de Logement genau déi Wichtegkeet, awer och déi Prioritéit kritt, wéi se zanter Joren ëmmer gesot respektiv annoncéiert ginn ass. Datt de Wunnengsbau keen einfacht Unterfangen ass, ass eis alleguerten heibanne kloer. Et gëtt keng Zauberformel, fir de Problem vun haut op muer ze léisen. Duerfir ass et wichteg, datt mer awer och hei am Haus zesummeschaffen. An ech kommen dorop zréck, D'Joer 2019 huet d'CSV-Fraktioun am Ganzen 23 Propose gemaach, dovun 4 Propositions de loi an 9 Motiounen. D'Resultat dovun brauch ech kengem hei kloer ze maachen. Duerfir ass et wichteg, datt mir eis eens sinn, datt mer och ee Konsens hei am Parlament fannen, wat dës Problematik ugeet. Wann een de Constat mécht, déi gréng an deene leschten zwee Joer elo d'Responsabilitéit, si ginn d'Saach méi pragmatesch un, dat muss een effektiv constatéieren, si leider awer och an deene leschte Woche méi a méi an Annoncëféiwer verfall, wat an deene leschte fënnf Joer schonn de Fall wor. D'Wuesstumsdebatt am Kader vum der Wunnengsbauproblematik däerf een net ausschléissen. D'Wuesstumsdebatt muss an den nächste Jore gefouert ginn, well dat eent kruziaalt Element ass, wann et ëm de Wunnengsbau och geet. Zréck awer elo op den État de la Nation. Wéi schonn gesot ginn ass, och vun enger Rei vun CSV-Virriedner, wat de Steierregime, deen ongerechte Steierregime vun de FICen ugeet, datt dee sollt ugepasst ginn, gouf scho virun enger Rei vu Joren ëmmer vum Gilles Roth vun der CSV-Fraktioun gesot, datt eben dëse Regime misst ugepasst respektiv ofgeschaaft ginn. Datt heiduerch, duerch dës Upassung, awer keng Wunneng méi bëlleg an den nächste Jore wäert ginn, ech mengen, dat misst eis och alleguerte kloer sinn. Wat d'Upassung vum Amortissement accéléré ugeet, vu 6 Prozent op 5 Prozent erof, respektiv vu 6 Joer op 5 Joer erof, wann dat eng grouss Errungenschaft sollt sinn, ma ech mengen, do ka sech jiddweree sech seng Äntwerte selwer drop ginn. Fir eis ass dat éischter Makulatur. De Logementsminister Henri Kox huet viru 14 Deeg op der Antenn vun rtl gesot, am Kader vum Etat de la Nation, do wäerte grouss Annoncë kommen, wat d'Spekulatioun ugeet. Wann wierklech déi Annoncë ronderëm d'FICen, respektiv den Amortissement accéléré, wann dat déi grouss Errungenschaft ronderëm eng Spekulatioun ass, respektiv eng Spekulatiounstax, vun där iwwerhaapt keen Wuert gaangen ass, da muss een dat effektiv esou constatéieren. Mee op jidde Fall ee grousse Worf ass dat net. Doduerch ginn d'Locatiounspräisser awer och keen Cent erof duerch dës zwou Mesurë vum Steierregime vun de FICen, respektiv vun der Upassung vum Amortissement accéléré. Op der Spekulatioun vum Grond a Buedem, wat eisen Haaptproblem ass, Här Engel, kee Wuert, kee Wuert an deene leschten Deeg. Op Dem, wat d'Präisgestaltung vum Logement à coût modéré ass, wat eisen Haaptproblem ass, fir iwwerhaapt ze definéieren, wéi abordabele Wunnraum soll geschaaft ginn, kee Wuert. Wann dat effektiv d'Prioritéite vun dëser Regierung sinn a Bezuch op de Wunnengsbau, bon, da stelle mer dat och esou fest. De Premier Bettel sot a senger Ried, Elo ass de Moment. Jo, de Moment ass elo do, fir d'Saach wierklech unzepaken, well et leeft eis, d'Präisser lafen eis fort. Ech kommen elo drop zrëck, Dir Hären, 2000 an Dir hutt de Budget vun fir d'nächst Joer ëm 11,13 Prozent wëllt Der an d'Lut setzen, op 212 Milliounen, wat den. Dépenses en capital ugeet. Kuckt een awer d'Dépenses effectives aus deene leschte Joer, 2018, amplaz vun 172 Milliounen, déi am Budget stoungen, sinn der 122 consomméiert ginn, dat si 70 Prozent. 2019, aplaz vun 180 Milliounen, just 128 Millioune consomméiert, 70 Prozent. Alleng mat Annoncen a Rieden, datt effektiv eppes geschitt, domat geet et net duer. Wann een de Constat elo mécht vun der Aide au logement, vun den Hëllefen, fir effektiv deene Bedürftege weiderzehëllefen, wann et ëm de Wunnengsbau geet, Budget 2020, 32 Milliounen, Budget 2021, 30 Milliounen, sinn dat Prioritéiten? Subvention loyer, Budget 2020, 10 Milliounen, Budget 2021, 9 Milliounen. Sinn dat Prioritéiten, wann et wierklech drëm geet, fir de Wunnengsbau respektiv d'Hëllefe fir de Leit, fir do virunzekommen? Ech mengen net. Ass Blo-Rout-Gréng viru siwe Joer net ugetrueden, Mir rappen d'Fënsteren op, mir maachen alles anescht, mir wëllen och alles besser maachen? Ufank 2014, Annoncen, grouss Annoncen, wat de Wunnengsbau ugeet, Madame Nagel, Här Bettel, mir wäerten an den nächste Joer 10.000 abordabel Wunnenge bauen am Eilverfahren. De Bagger rullt a mir kucken, datt dat schnellstméiglech gemaach gëtt. De Premier Bettel huet sech ni op een Datum festgeluecht. Just d'Madame Nagel, déi deemoleg Wunnengsbauministesch, huet sech awer iergendwann eng Kéier zu enger Ausso hiräisse gelooss, datt se gesot huet, déi 10.000 Wunnenge wäerte bis 2023 gebaut sinn. Wann dat net de Fall ass, dann ass de Promoteur public hir Schold. Bon, lo sinn et d'Promoteurs publics, déi aarm Promoteurs publics, déi dann effektiv déi ganz Responsabilitéit kréien, déi 10.000 Wunnengen. Op eng Question parlementaire vum Kolleg Roy Reding, wat an deene leschte sechs respektiv siwe Joer u Wunnengen, un abordabele Wunnenge gebaut ginn ass, 1.594. De Premier Bettel huet nach mat vill Houfert gesot, 1.000 Wunnengen huet d'SNHBM gebaut a 650 de Fonds du Logement. Dat gi 1.600 Wunnengen. Wou bleift dann d'Wunnengsbauoffensiv, déi d'DP 2014 mat vill Inbrunst deklaréiert huet, am Eilverfahren 10.000 Wunnengen ze bauen? Här Bettel, et sinn der 1.600 an deene leschte Joren an Promoteur public, de Fonds du Logement baut der knapps 100 d'Joer, 100 100 Wunnengen d'Joer. D'SNHBM, déi kënne maximal, mat deem wéi se momentan opgestallt sinn, 300 Wunnenge bauen. Dat heescht, bis 2013, 2023, pardon, si maximal, wann et gutt geet, 3.600 vun den 10.000 ugekënnegte Wunnenge gebaut. Dat ass een Drëttel vun deem, wat viru sechs, siwe Joer, wat mat groussem Tamtam annoncéiert ginn ass. Kuckt een dann awer d'Präisser, wéi déi evoluéiert sinn an deene leschte 6 Joer, wou dës Regierung respektiv dës Koalitioun d'Responsabilitéit huet, 64 Prozent an der FEVA, Vente en état futur d'achèvement. An der Stad, Prix moyen annoncé, 10.548 Euro de Metercarré. Locatiounspräisser an der Moyenne an deene leschte 6 Joer ëm 65,9 Prozent an d'Luucht gaangen. Dann awer d'Salairen. Wann ee kuckt, wat d'Salairen an deene leschte Joer an d'Lut gaange sinn, an deene leschten 10 Joer knapps ëm 10 Prozent. Wann een do kuckt, déi Diskrepanz, déi an deene leschte Joren entstanen ass, dat ass enorm. Wie soll dat nach bezuelen? Wou bleift d'Wunnengsbauoffensiv vu Blo, Rout a Gréng? 2008, am Kader vum Pacte Logement, wéi deen éischte Pacte Logement gestëmmt ginn ass, sot e gewëssenen Deputéierten Xavier Bettel, Wann et keng Penurie am Logement géif ginn, da missten d'Leit och net op e Logement wéi op waarm Bréidercher waarden. E Jonken haut geet iwwer d'Grenz wunnen, dee geet op Thionville, op Tréier an an d'Belsch wunnen. Här Bettel, haut wunnen 60.000, méi wéi 60.000 Lëtzebuerger net méi zu Lëtzebuerg. 12.000 dovu sinn zu Lëtzebuerg sozialverséchert. An deene leschte 4 Joer huet déi Zuel sech verduebelt, Tendenz steigend. Virun engem Joer, praktesch virun engem Joer, owes géint 6 Auer, virum Siège vun der SNHBM, Hu 50 bis 60 Leit iwwer d'Nuecht campéiert, fir eng Wunneng ze kréien, déi owes an enger Gemeng, déi ech besser kennen, presentéiert gi sinn. 35 Wunnengen, iwwer 400 Leit, déi deen Owend do woren, herno d'Bün gestiermt hunn, fir e Formulaire ze kréien, fir sech kënnen anzeschreiwen, fir eng Wunneng ze kréien. Hei waarden d'Leit wierklech op eng Wunneng wéi op waarm Bréidercher. Mëttes drop, nodeems datt déi 50, 60 Leit do campéiert hunn, bis mëttes 12 Auer woren am Ganzen 100 Dossiere eran, 100 komplett Dossieren fir 35 Wunnengen. Här Bettel, d'Präisser sinn ëm 65 Prozent an d'Lut gaang, wat d'Vente ugeet, zanter deem datt Dir Regierungschef sidd. Wat sot Dir deene Lëtzebuerger, wat sot Dir deene Jonken, déi sech haut definitiv keng Wunneng méi leeschte kënnen? Wie kann haut 10.000 Euro fir de Meter carré bezuelen, fir eng Wunneng vun 100 Meter carré eng Millioun? Ween huet déi Finanzmëttel fir dat ze bezuelen? Erkläert der Jugend dat! Leschte Freiden wor d'Jugendparlament hei, wou och eng eenermoossen hëtzeg Debatt entstanen ass, genau iwwert de Sujet Nummer eent, iwwert de Problem Nummer eent, wat de Wunnengsbau dann ugeet. Siwe Joer näischt geschitt. Dach, siwe Joer, den Här Baum, Fraktiounschef, ass elo net do, TVA vun 3 op 17 Prozent an d'Lut gesat. Wee wor dat? DP. De Fonds du Logement zerschloen. Wee wor dat? DP. Näischt géint Spekulatioun um Grond a Buedem ënnerholl. Wie bremst hei? DP. Dach, et gouf eppes gemaach. De Mietzuschuss gouf agefouert an den Habitat durable. Dat woren awer Gesetzter, déi nach vum Marco Schank preparéiert woren an déi goufen d'lescht, an der leschter Legislaturperiod ëmgesat. Wat elo déi Gréng ugeet, vun de Koalitionären, bah, an deene leschte Joer duerch enger Rei vun Hürden, déi souwuel iwwert d'Naturschutzgesetz och am Perimeter dann en place gesat gi sinn, haut och am Perimeter kënnt een net méi virun, wann een eng Wunneng wëllt bauen. Wann ee Villchen doriwwer flitt, wann eng Haselmaus driwwer spréngt, da mussen effektiv onmoosseg Prozeduren entaméiert ginn, fir deem Rechnung ze doen, mat engem Punktesystem, deen onméiglech ass, fir virunkommen ze bauen. Dat dréckt och op d'Präisser, respektiv doduerch ginn d'Präisser weider an d'Lut. An an dësem Sënn géif ech och gär eng Motioun déposéieren, fir genau déi Prozeduren op de Leescht ze huelen, datt mer an Zukunft méi séier virukommen. Mir sollen dat pragmatesch ugoen, zesumme kucke fir Léisungen ze fannen, datt mer méi séier kënne bauen. Merci. Fir zréckzekommen, wat d'Perimetererweiterung ugeet, wat och vun der csv an deene leschte Méint a Joren ëmmer gefrot ginn ass, ech soen Iech awer och firwat, Et geet net drëm, wéi den Här Benoy seet, Logement géint Natur auszespillen, ëm Gottes wëllen. Mir sinn eis alleguerte bewosst, datt mer Ëmwelt an Naturschutz mussen eescht huelen an dat och praktizéieren an ëmsetzen. Wéi erkläre mer dann awer dëser Generatioun an der nächster Generatioun, déi kee Moyen méi hunn, fir sech eng Wunneng ze kafen, also muss mer kucke fir Alternativen ze fannen. Am Perimeter soll gebaut ginn, natierlech, mee mir kënnen am Perimeter keng abordabel Wunneng méi schafe mat deene Präisser, wéi se am Grond, um Grond a Buedem à ce stade sinn. Ergo muss mer dohinner goen, op deene Plazen, wou et Sënn mécht, wou ee gudden Uschloss un all d'Réseauen, ëffentlech Transport, Commercen a sou virun ass, ne, fir dann dee Moment sech do kënnen auszeweiten an dann do sou vill wéi méiglech abordabele Wunnraum ze schafen. Duerfir Perimetererweiterung op deene Plazen, wou et Sënn mécht. An hei geet et net drëm, Logement géint Natur auszespillen, ëm Gottes wëllen, dat ganz sécherlech net, mee mir sollen deenen nächste Generatiounen awer hëllefen, datt se och nach zu enger Wunneng kommen. Am vergaangene Joer sinn d'Präisser vum Foncier carrément explodéiert. Ech hunn et virdru scho gesot, um Grond a Buedem, do gëtt leider näischt gemaach. An ech mengen, do si sech d'Koalitionären och net eens, wat eng Grond, wat eng Spekulatiounssteier um Grond a Buedem ugeet. Do ass keen Accord ze fannen. Dat hu mer jo och am, an der Ried vum État de la Nation hu mer héieren. Déi Sozialistesch Partei, Wou ass déi Sozialistesch Partei? Dat ass eng gutt Fro. Dir sidd do, jo, mee just wann et ëm de Wunnengsbau geet, do sidd Der net do. Respektiv wa Motiounen, wa Motioune eragereecht ginn, wou et ëm genau dat geet, ëm d'Spekulatiounssteier, da stëmmt Der hei dergéint. 14 Deeg drop, ech kucken de Kolleg Yves Cruchten, e schmunzelt, e weess elo scho wat kënnt, 14 Deeg drop an enger Chamberkommissioun de Mikro vun rtl virun d'Nues gehale kritt, do fuerdert de President vun der Sozialistescher Partei eng Spekulatiounssteier. 14 Deeg virdrun hei dergéint gestëmmt, 14 Deeg drop dann effektiv dann derfir. Mir sinn eis eens, Här Virun 10 Minutten hutt Der gesot, datt d'Fice näischt, datt dat näischt géing bréngen. Also wann ech am Wunnengsbau esou eng Geschicht hätt ewéi Dir, da wär ech roueg. Eng Extensioun. Eng Extensioun vum Perimeter, mengen ech, ass wichteg, datt se kënnt, respektiv op deene Plazen, wou et och Sënn an Zweck mécht. Dräi Debatten an deene leschten siwe Joer, 2015, déi vun der CSV-Fraktioun ugefrot ginn ass, 2018 vum deemolegen Wunnengsbauminister Marc Hansen, hie wousst sech kee Rot méi, huet nach eng Wunnengsbaudebatt lancéiert, 2019, d'lescht Joer, dann d'Debatt iwwert de Pacte Logement. Voilà, ech mengen, et ass an deene leschte Jore vill diskutéiert ginn, mee et muss och elo agéiert ginn. Am Joer 2019 huet d'CSV-Fraktioun, ech hunn et virdru scho gesot, véier Propositions de loi an néng Motiounen eragereecht. Ech wëllt just zwou Moosnamen erauszuelen, well et awer wichteg ass, zemools fir dës Generatioun, fir déi jonk Generatioun. Eng Proposition de loi, dat wor de Miet an den Optiounskaf. Miet an Optiounskaf ass e flott, e flotten Outil, ne, fir och jonke Ménagen, respektiv jonke Leit, wa se hir Studie fäerdeg hunn, déi net onbedéngt méi wëllen heem goen, datt se effektiv eng Wunneng da kënnen uloune goen, ënnert abordabele Konditiounen, manner wéi 10 Euro den Meter carré, dat heescht ënnert Form vu Gestion locative sociale, nach een Deel vun deene Sue géif ugespuert ginn, datt se sech effektiv déi Wunneng no 5 oder 10 Joer da kënnen och ënnert abordabele Konditioune kafen, wat an der Chamberkommissioun 10 Minutten, respektiv eng Véirelstonn vu mir presentéiert ginn ass. Deen zoustännege Minister ass praktesch net drop agaang, huet gesot, dat wär näischt, géif näischt bréngen. Fäerdeg. Keng Diskussioun. An da soen ech, Firwat ass eng Chamber do? Si mer net do, fir iwwert Sujeten an iwwert Themen, iwwert Propositiounen ze schwätzen? Wann eng Regierung dann dohinner geet an einfach seet, Bréngt näischt, ass näischt, fäerdeg. Eng nächst Motioun, déi eragereecht ginn ass, fir den Taux fir abordabele Wunnraum ze schafen, fir 10 op 30 Prozent an d'Lut ze setzen, fir de Coût modéré, fir deen och ze definéieren, mä wéi gesot, am Kader vun enger Perimetererweiterung schéngt jo am Kader vum Pacte Logement dann op d'mannst deem Usaz fir 10 Prozent op 30 Prozent an d'Lut ze setzen, wat de Logement à coût modéré ugeet. D'Definitioun vum Logement à coût modéré hu mer nach ëmmer net. Duerfir gëtt et och schwiereg, fir déi Moossnam ëmzesetzen. Wat awer och wichteg ass, ne, fir am Locatiounsmaart, et musse méi privat Investisseuren mat an d'Boot geholl ginn, fir ënnert Form vun der Gestion locative sociale, fir dann och do kënnen um Locatiounsmaart ze agéieren. Dat feelt eis och an alleguerten deenen Annoncen, respektiv Net-Annoncen, déi gemaach gi sinn. Wat den Aarmutsrisiko ugeet, dorop wëll ech elo net weider agoen. Ech mengen, dat wäerte mer eis an den nächste Jore musse mer eis vollends domat beschäftegen, wann ee kuckt opgrond vun enger Etüd vum LISER, wat effektiv déi ënnescht Schichten, wat déi momentan een Taux d'effort musse leeschten, De Marc Baum vun déi Lénk huet et och gëschter gesot gehat, dat ass enorm an dat kann definitiv net esou virugoen. Wa mer do net hëllefen, da gëtt et iergendwann eng Kéier zu enger Sozialkris an déi Sozialkris musse mer mat alle Moyene musse mer déi verhënneren. Ech gi lo net op de Pacte Logement 2.0 an, well ech mengen, do wäerte mer nach genuch Diskussioun an den nächste Wochen a Méint kréien, wann et dorëm geet. Ech wëll just een Zitat vum Henri Kox hei bréngen. 2008, och am Kader vum éischte Pakt Logement. Mir gesinn mam Pakt mat de Gemengen net d'Léisung, mee éischter een zousätzleche Problem. Dëst Gesetz kann och fir déi Gréng nach ee gutt Gesetz ginn, wa mer de Pakt mat de Gemengen ewech loossen. Mat dem Pakt Logement versicht de Staat de Gemengen déi gesamt Responsabilitéit vum Wunnengsbau zouzeschousteren. Dann ass d'Fro, Wat ass de Pakt Logement 2.0? Et geet net duer, fir d'Gemengen ze bevormunden. Et soll een hei kucken, Stat a Gemengen eng partnerschaftlech Relatioun opzebauen an da kucken, fir effektiv deen Challenge Wunnengsbau zesummen unzegoen. Ech hunn et virdru gesot, Et huet keen ee Wonnermëttel, fir dee Problem vun haut op muer ze veränneren. Mir sollen dat awer gemeinschaftlech, wat ech och elo just gesot hunn, an Ugrëff huelen, fraktiounsiwwergräifend an ee wéi deen aneren un dësem Challenge schaffen. Duerfir biede mer och d'Majoritéit an den nächste Joren, déi Propositiounen, Wa se och nëmme vun der Oppositioun komm, vun enger csv, déi Lénk, déi hunn zeg Propositions de loi eragereecht, wou vill Aarbecht hannendrun stouch, leider awer net déi Retombée fonnt hunn, wéi et effektiv dann hätt kënnen oder solle sinn. Mir bréngen eis an Zukunft virun an dësen Debat mat an a schaffe pragmatesch an och konstruktiv mat virun, soen ech Merci.